Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Lendi le 17 Oktob 2022. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit sa bilten. Lotorite Lapes pe fer resers pour rode akoz en kantite pti pwason pe mor dan lanmer, sa ki pe ganny trouve lo plizyer lans. Lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless i entrodwir kart telefonn elektronik. I pli tar sa mwan ki Lakour Siprenm pou donn en desizyon lo lekel sa dimoun endepandan ki pou pas dan bann dokiman ki'n sezi pour Laura Valabhji, sa dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar ki ACCS in anmenn devan Lakour. Departman Touris in met nouvo target 330 000 viziter pour sa lannen, sa apre ki wikenn zot in desot sa target 258 000 viziter ki zot ti'n mete pour sa lannen. Kliyan Cable and Wireless i annan sa opsyon aprezan pour aste en kart telefonn elektronik, eSIM, apard kart ki deza pe ganny servi. Cable and Wireless in lans sa nouvo prodwi bomaten e i premye lakonpannyen telekominikasyon ki pe ofer sa prodwi dan pei ziska prezan. Malika Romain, zofisye egzekitif pour servis ek prodwi Cable and Wireless, i dir ki sa prodwi i ekspekte benefisye kliyan Seselwa konman viziter dan plizyer fason. En eSIM i parey en SIM card normal, i mars egzakteman parey en SIM card normal, i zis ki avek en eSIM ou pou napa en kart fizik parey sa ki nou abitye donn zot la. Avek en eSIM ou pou ganny en QR code, sa ki apel en QR code. Sel keksoz ki ou bezwen fer, i fer sir ou telefonn i konekte ek internet e ou scan sa QR code ek ou kamera telefonn, e sa eSIM pou download e enstale lo ou telefonn, depandan lo si ou telefonn i konpatib ek sa servis. Premye benefis mon krwar mon kapab dir, se mon krwar nou tou nou konnen mannyer i en pe annwiyan pour nou bezwen tir nou SIM card dan nou telefonn, remet dan nou telefonn. Dan sa prosedir, ou kapab perdi ou SIM card. Avek en eSIM, sa enstalasyon i en kantite fwa pli fasil. Osi, there's the environmental benefit. eSIM i plastic free. E mon krwar nou tou nou konnen the future is green. Cable and Wireless, nou as en lakonpannyen, nou anvi promote sa ki nou care about, which is the environment. En lot lavantaz avek eSIM se si i annan okenn security vulnerabilities, parey bann hackers ki pe esey hack dan ou SIM card, ek avek eSIM, si nou, Cable and Wireless, nou aware of sa bann vulnerabilities, nou kapab update sa eSIM lo nou kote menm. Lotorite Lapes, SFA, pe teste delo sale dan serten landrwa pour konnen akoz ki en varyete lespes pti pwason, mazorite anchovies, pe mor an gran kantite. SFA i dir ki serten peser ki ti alert zot depi semenn pase, ki ti'n vwar pwason mor ki ti'n ganny trennen lo lans Anse Boileau. Apremidi, pandan en pti letour ki nou ti fer Beau Vallon, nou'n vwar ki ti annan bann pwason ki ti pe flote dan delo e osi lo lans, sirtou akote biznes plonze Big Blue Divers. Laba, plizyer lespes pwason in konmans dekonpoze e pe fer loder e atrakte en gran kantite mous. E menm yer, enn nou zournalis ki ti pas laba Beau Vallon ti filmen sa bann pwason mor lo lans. In osi annan rapor ki'n annan sa bann pwason mor dan lezot landrwa lo lakot Mahé e osi Praslin. Nou ti kontakte Departman Lanvironnman e osi SFA pour fer en swivi lo sa sitiasyon. SFA i konfirmen ki apre ki zot ti ganny alerte lo sa ki ti pe arive depi semenn pase, bann zofisye resers ti al lo teren, kot zot in pran lesantiyon delo sale Anse Louis ek Takamaka pour teste. Zot in kapab etabli ki kouler delo dan sa de landrwa pa ti konsantre, parey in leka dan bann lensidan harmful algal bloom dan lepase. Sepandan, zot in kapab idantifye bann lespes ki ti okazyonn bloom an 2015, 2019 ek 2020. SFA in konfirmen ki i pou neseser pour teste delo dan diferan landrwa kot sa levennman pe arive pour kapab konfirm sa bann lespes. Bann lespes pwason ki pe mor i varye, me i enkli bann pwason koray e pwason fon. Departman Lanvironnman lo son kote i dir ki zot pe esper rezilta resers SFA pour zot kapab sir lo kwa ki vreman pe arive avan ki zot pran okenn aksyon. I le 31 sa mwan ki Lakour Siprenm pou donn son desizyon lo lekel sa dimoun endepandan ki pou apwente pou pas lo bann dokiman e lekipman elektronik ki'n sezir pour Laura Valabhji. Bomaten an kour, in osi annan trwa lezot size lye avek sa ka disparisyon 50 milyon dolar. Biro Attorney Zeneral i le konnen si dan sa bann dokiman e lo sa bann lekipman napa nanryen ki konekte avek sa ka posesyon ilegal zarm e aminisyon. E akoz Madanm Valabhji i avoka, i annan sa relasyon avoka-kliyan ki ganny proteze anba lalwa. E alor, pa nenport dimoun ki kapab fouy dan sa bann dokiman. Bomaten an kour, Madanm Valabhji in propoz sis non e avoka biro Attorney Zeneral in propoz de. Lot size i konsern mosyon ki sa koup Valabhji in fayle pour Komisyon Anti-Koripsyon rann zot zot koleksyon diven, an dizan ki i pa konekte avek bann lakizasyon kont zot. Komisyon in donn bann rezon akoz i pa pe rann diven pour lemoman, ki avoka ladefans i dir zot fek gannyen e i annan plizyer paz, alor zot pou bezwen letan pour al etidye sa bann rezon. En lot mosyon sorti kot bann akize ti pe demann lakour pour fer lanket lo bann etranze ki pe travay pour komisyon, pour vwar si zot dokiman i annord e zot legal dan pei. Sef Ziz Ronnie Govinden ti dir i annan lezot fason ganny sa lenformasyon, tel ki rod sa bann dokiman direkteman avek komisyon, alor in rezet sa mosyon. Finalman, an kour bomaten dan sa ka, avoka komisyon in rezet lakizasyon Madanm Valabhji, konmkwa ki komisyon in blok larzan sorti dan kont biznes Msye Valabhji, ki fer ki zot pa kapab tir larzan pour pey zot avoka. Sef Ziz ti demann avek avoka komisyon pour fer sir ki sa koup Valabhji i kapab tir larzan pour zot kapab pey zot avoka. Departman Touris in met nouvo target, 330 000 viziter pour sa lannen. Sa apre ki wikenn zot in desot sa target 258 000 viziter ki zot ti'n mete pour sa lannen. An Zanvye sa lannen, Departman Touris ti anons son target tre anbisye sa letan pour lakantite viziter ki zot ti pe ekspekte pour ariv Sesel. Sa ti en target ant 218 000 a 258 000 viziter pour lannen antye. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, i dir ki dapre statistik, se lo apremidi Sanmdi le 15 Oktob ki sa target ti ganny pase. Nou pa war li en akonplisman zis pour nou, Tourism Department, ou pour mwan as the PS. I en akonplisman pour lendistri an antye. E i enportan ki nou rekonnet e ki nou selebre sa lakonplisman akoz, parey toultan mon mansyonnen, tourizm, nou travay ki nou fer, i en lasenn. Nou, Departman Tourizm, nou zis en mayon dan sa lasenn, nou fer en bout, me selman i annan en kantite travay ki toultan mon rekonnet ki ganny fer par lendistri an antye, par nou bann operater, nou bann tour operater, nou bann lotel, e menm bann diferan lazans gouvernman ki sakenn i fer son bout pour fer sir ki sa viziter i vini, ki sa viziter i ganny sa servis ler i vini, bann fasilitasyon ki ganny fer. So, i en lakonplisman pour pei, nou bezwen rekonnet kot nou'n sorti. Pli bon performans Sesel an term larive touris ti an 2019, zis avan pandemi COVID-19 ti tap lemonn, kot Sesel ti akeyir 384 204 viziter. E ziska la sa lannen, pei in depas 89% sa total e pou kontinyen ogmante. Me ki lekspektasyon aprezan? Si pour sa trwa dernyen semenn nou pe perform par lao nou performans 2019, sa figir i kapab amelyore dan bann semenn ki vini osi. Nou trend line pour le moman, ki vedir baze lo sa performans kot nou'n arive la, i montre en lestimasyon 330 000 viziter par lafen lannen. Menm si i annan tre bon siny lo lakantite touris ki pe antre Sesel, i touzour annan sa laspe ki kantite zot depanse. An se moman, napa gran varyete prodwi e divertisman ki pe ganny ofer apard ki lakantite lotel, gro ou pti, ki kontinyen ogmante. Ki Departman Tourizm pe fer pour amelyor sa? Mon mazinen pour ler nou pe koz lo product diversification, i pou bezwen annan sa eleman kot nou bezwen annan serten fasilite, serten lankourazman, menm from the government side, pour nou kapab ankouraz lenvestiser pour mazin envestir zot larzan dan bann lezot aktivite ki pa neseserman lasanm lotel. Si nou anvi war depans par latet viziter ogmante, i pou bezwen sa direksyon, akoz en viziter ler i vini, i depans lo lakomodasyon en fwa. I pa pou depans lo lakomodasyon de fwa pandan menm sezour. Me Si i annan ase varyete aktivite pour li depans son larzan lo la, la nou sans kapab anmas plis larzan avek en viziter i bokou pli o. E pourkwa pa osi pour li retourn en dezyenm fwa ou menm en trwazyenm fwa, si i annan ase divertisman, aktivite lo nou bann diferan zil. Dapre previzyon, konmansman 2023 i ekspekte pli meyer ki sa lannen an term larive tourizm. Me an se moman, Departman Tourizm i ankor pe travay lo son target pour lannen prosenn. Travizory in selebre 2 an depi ki pe fer marse lo lapar Sesel en sistenm pour kontrol pasaze ki antre e sorti Sesel. Kordinater proze kot Travizory, Carl Zibel, in koz lo bann lakonplisman Travizory dan sa dernyen 2 lannen. Carl ki Letazini an se moman, in koz avek nou atraver en video call. Konmela tou pasaze ki antre dan pei lo erport Pointe Larue i pas dan en koridor apele biometric corridor avan ki zot al lo kontwar imigrasyon pour stanp zot paspor. Sa prosedir i fer pour verifye lenformasyon pasaze ler zot arive, lenformasyon enkli zot portre ki zot menm ti'n fer antre dan sistenm Seychelles Electronic Border System ki Travizory pe zere pour Sesel depi 2020. Sa ti pandan letan COVID-19 e i ti konmans konman en lesey pour reouver erport. Mwan pase, an Septanm, Travizory ti selebre 2 an e i 2 lannen depi ki pasaze pe vwayaz san papye e mwens kontak fizik. Mon krwar nou pe fer byen. Byensir, ler nou fek konmanse, toultan nou bezwen amelyore e toultan nou pe reviz nou sistenm, nou fer li pli senp, pli konvenab, pli fasil pour tou dimoun pour vwayaz, pour vin Sesel. E mon krwar parey nou war, Minister Tourizm in anonse ki Sesel i on track pour nou ariv pre-COVID levels. Donk, mon krwar sa sistenm pe ede. I pa sel rezon, me i pe ede fasilit keksoz akoz. Pandan sa 2 an, Travizory in kolekte plis ki 10 000 roupi donasyon volonter ki pasaze in fer, ki'n al dan fon Environment Trust Fund. Sa sonm ti ganny donnen avek gouvernman an Avril sa lannen. An se moman, Travizory pe ofer bann lezot servis pour touris, enkli fer tes pour COVID-19, e tou resaman, i pe ofer servis kart telefonn Airtel. Ler en touris pe vin Sesel, i annan lopsyon. I pa mandatwar, i a son diskresyon si li anvi, i kapab opt-in, i kapab selekte pour li aste en SIM card. E ler i fer sa seleksyon, ler i ariv Sesel, i senpleman al kot booth Airtel, i montre son QR code, sa reprezantativ Airtel i scan son code e son SIM package, i pou war ki, a, ok, entel in fini aste son SIM card, i pran sa package, i donn sa dimoun, e sa touris i kapab ale. So sa i en servis pour fer li pli konvenab e pli fasil pour bann touris ganny konekte ler zot ariv Sesel. Lezot lakonpannyen telekominikasyon pou osi ganny azoute lo platform Travizory dan lefitir. Mrs Zibel i dir ki zot in fini an kontak avek sa bann servis ki ofer kart telefonn. Travizory pou an se moman travay lo en lot proze ansanm avek Lazans Antrepriz. Two Brokers ti apros nou avek sa pour gete si nou kapab host zot lo nou platform pour zot kapab ganny plis vizibilite, ankor konman en opsyon pour touris ki zot kapab war en landrwa kot zot kapab akse bann diferan aktivite ki annan pour fer Sesel e selekte parey bann cruise, bann tour guiding expeditions, en ta fwa, I'm sure parey ou konnen, en ta fwa ler bann touris i vini, zot anvi konnen kote en landrwa ki zot kapab war, kote zot kapab fer bann booking avan zot vini, pour zot plan zot aktivite, etcetera. E sa i en platform ki zot kapab ganny vizibilite avek. Travizory i en servis peye pour touris. Sa i depan lo lakantite letan i pran pour ganny larepons ler ki en dimoun i anvoy son dokiman dan sistenm, ki 1 erdtan pour 70 ero e 12 erdtan pour 10 ero. Seselwa ki vwayaz lo zot paspor Seselwa ti aret peye pour sa servis pli boner sa lannen. Randolph Samson i nouvo Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, FSA. Biro Prezidan ti anons son lapwentman ozordi. Msye Samson i annan en degre dan lekonomi avek spesyalizasyon dan letid biznes e lekonomi ki'n gannyen kot Liniversite Manchester. In travay pour 15 an avek FSA e avan son lapwentman, i ti direkter seksyon ki lit kont blansisaz larzan e finansman terorizm. Bann venker konpetisyon zarden soutenab ki Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman ti'n organize in ganny zot pri. Sa konpetisyon ki ti lanse an Fevriye sa lannen e terminen an Out ti organize konman parti kanpanny En Sesel pli prop e pli zoli. Pri ki sa bann partisipan in gannyen ti pour kat diferan kategori. Madanm Rose i en nurse, me selman konman i sorti kot klinik laba, i vin dan son zarden. Se avek bokou lafyerte e lakontantman ki Sylvana Rose, en zabitan Marie-Jeanne Estate Praslin, ti pran son pri konman enn bann ganyan dan konpetisyon zarden soutenab ki'n fer sa lannen. Sylvana i ganyan premye pri dan kategori pti zarden. Mon byen kontan mon kapab achieve sa premye pri. I montre mwan rezilta travay dir. Actually, i annan en bon pe lannen mon kontan fer zarden. Mon'n fer li lo nivo distrik. Me selman ler mon'n antre dan sa konpetisyon, bann keksoz ki mon'n ganny dir fer, mon'n rod bokou bann plant medisinal, mon'n annan bokou bann laranzman, bokou bann keksoz ki resikle. It's not just about flowers, but kantite keksoz, bann laranzman, bann keksoz lokal. En lot partisipan ki'n fer byen dan sa konpetisyon i Michelette César, ki li osi sorti Praslin. Li'n ganny de pri, enn pour katriyenm pozisyon dan kategori mwayen zarden e osi pri pour meyer zefor pour bann zil pros. Mon'n aprann se ki ou bezwen kree, ou bezwen vin ek nouvo lide, e mwan mon en dimoun ki annan lar dan kreativite, e mon kontan fer keksoz, envant nouvo keksoz, e mon krwar se sa ki'n ed mwan pour gannyen. Mon krwar annan en zarden kot ou lakour i en bon keksoz pour pas ou letan avek lafanmir e zanmi. E letan ou fer sa bann keksoz kot ou, ou okip ou zarden, i en plezir pour ou, pa war ou bezwen al en lot landrwa, kan ou annan en landrwa fantastik pour asize se ou, pour enjoy parmi plant ek zannimo. Konman pri, venker sak kategori ti ganny en plant andemik, pye fri, coco de mer, shield e sertifika parmi lezot. Sa bann partisipan in ganny zot pri apre ki bann ziz ti vizit zot zarden e bann ziz ti osi konsey zot lo ki mannyer pour amelyor zot zarden e fer sir ki zot zwenn bann kriter. Tou dimoun ki nou'n pas kot zot, nou'n vwar sanzman dan zot zarden. Apre, zot pou dakor ek mwan, zot tou. I vre nou ensiste ek zot, enn ki dir nou konmans grat latet, sirtou sa bann plant natif, sa bann plant andemik, me in the end, tou dimoun in fer sa zefor. E nou apresye sa, nou dir zot mersi. I menm annan partisipan ki dir nou koumsa zot pe pran zot zarden, fini fer zot video tou, zot klip, pour al promot zot zarden pour pti biznes, maryaz, pour promot, fer vin fer maryaz dan mon zarden. Non, annan dimoun ki'n pran zot zarden ki fer tour guide, ki pe anmenn zot touris dan zot zarden pour vwar konbyen zarden, nou zarden lokal i ete. So, sa i bann keksoz ki nou pe move forward, ki nou pou ankouraz zot. Sa konpetisyon in osi met latansyon lo bann pratik soutenab, parey lo konservasyon delo e zesyon salte. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ti osi prezan kot seremoni prezantasyon pri, kot in osi felisit bann partisipan e in koz lo lenportans soutenabilite. I en zefor de lapar minister pour anmenn sa partisipasyon nou bann kominote dan bann zefor pour amelyor nou lanvironnman, me osi pour promouvwar bann pratik ki annan pour fer avek soutenabilite dan pei. Nou bezwen fer sir ki nou bann dimoun i enplike dan sa bann aksyon, zot demontre e zot partaz leksperyans pour ki nou tou nou konmans pran sa labitid e nou vreman kapab fer sa diferans. Minis Joubert in osi remersye bann sponsors pour zot sipor e in lans lapel pour lezot vin devan pour donn zot sipor zot osi. In osi ankouraz bann dimoun pour vin partisip dan prosen edisyon sa konpetisyon zarden soutenab pour kontinyen promouvwar en lanvironnman ki soutenab. Nou kontinyen bilten aprezan. En group partisipan sorti dan diferan profesyon pe swiv en latelye lo ki mannyer pour filmen an servan telefonn. Se profeser sinema, Dokter Didier Moreau, en Franse, ki pe diriz sa latelye ki pou ale ziska le 28 Oktob. Bann partisipan i enkli bann travayer SBC, ansenyan e lezot profesyon. I pa fer premye fwa ki Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar i organiz en tel latelye. Anfet, sa i trwazyenm edisyon. Direkter Egzekitif Korperasyon Enternasyonal kot sa lenstiti, Mira Savi, i dir ki avek teknolozi ki pe kontinyen evolye, servi telefonn pour filmen diferan keksoz pe vin deplizanpli popiler. Souvandfwa, dimoun i annan son telefonn portab e i filme li. Me nou inyore pour dir, pour filme la, i annan osi en laprantisaz, setadir i annan en gramer. Vi ke nou pe fer sa souvan mentnan, nou pe filme maryaz, nou fanmir, nou film tou keksoz, be i byen ki nou aprann son vre fason pour filme. Kote finansman sa proze, Dokter Moreau, ki en ansenyan sinema a liniversite Paris Sorbonne, i osi en sineast. E i fer sa kontribisyon benevol. E ler en dimoun i fer sa benevol, savedir ou pa pe pey son saler, ou pey son tiket avek son landrwa reste. Nou annan apepre 20 partisipan. Nou lans lapel atraver Film Unit ki anba Creative Seychelles. E ti annan osi tou bann dimoun, nou konnen bann dimoun ki kontan filme, sirtou bann zenn ozordi ki fer bann pti film. E nou osi nou'n envit bann lasosyasyon pour partisipe e osi bann ansenyan. Zot pou ganny en sertifika. Apre osi, sa bann prodiksyon ki zot pe realize, i pou online lo sit lasosyasyon Dokter Moreau. Donk, i a permet nou partaz ankor plis sa ki zot in fer. Bann klib trwazyenm az lo Praslin ek La Digue in reisi organiz zot lazournen dimoun aze apre en pe letan ki zot pa'n fer li, e klib La Digue li in ganny en nouvo non. Bann envite sa lazournen dimoun aze ti ganny akeyir avek en loder dite sitronel. Sakenn ti ganny en tas oubyen en lot swa rafresisman an atandan ki aktivite i konmanse. En 25 dimoun sorti dan klib trwazyenm az dan distrik Baie Sainte Anne, Grand Anse Praslin ek La Digue ti zwenn a lokazyon lazournen dimoun aze ki ti tonm le 1 Oktob. Nou ti senpatiz avek en manm trwazyenm az ki ti perdi son zanfan, annefe, in perdi son zanfan dan en trazedi ti arive. So, sa trwa komite in deside pour solider avek sa fanmir. So, ensi respe, nou ti deside postpone nou aktivite. So, se sa ozordi ki nou'n deside pous li pour sa dat. MC Antat ti sezi sa loportinite pour demann tou dimoun ki ti kapab pour debout pour en minit silans pour mazin bann lezot dimoun trwazyenm az ki pa pe kapab zwir sa moman avek zot pour diferan rezon. Lo son kote, Tyermenn Komite Trwazyenm Az, René Bastienne, pe demande pour ki i annan plis msye ki zwenn sa komite. Pli bokou se madanm ki dan nou klib. Mesye, nou napa. Isi kot mwan, i annan zis trwa mesye. E trwa dimoun ki kasap parey mwan menm. Alor nou bezwen dimoun ek lafors. Petet ler nou dir trwazyenm az, ouswa dimoun aze, bann ki en pe pli zenn i per. Zot krwar pour dir zot pa pou vye. Me trwazyenm az, nou konmans depi 55 an an montan. Se pourkwa ki dan 3 semenn pase, nou'n al La Digue pour elekte en komite. Zot in apel zot klib 55 an e plis. Savedir napa trwazyenm az, i annan 55 an e plis. Se Andréix Rosalie ki'n ganny elekte konman tyermenn sa nouvo klib La Digue. Tan ou ganny 50 la, 50 ou'n ariv lo some, par egzanp, ben, pa trwazyenm az sa. Pa trwazyenm az, en, sa, non, sanmenm sa nou'n deside, nou pa ankor antre dan trwazyenm az, nou. Nou, nou'n ariv lo nou 55, 50, 55, sanmenm nou'n deside pour nou apel nou klib 55 plis. Selman les li anba lesel nasyonal, nou a tonm anba trwazyenm az. Selman nou pa trwazyenm az, nou. Nenport ki dimoun ki'n ganny 55 an an montan, pour zot vin zwenn sa klib, e en klib ki mon kapab dir ki fun. Mon'n travay ek zot konman en program officer, la mon'n vin DA. I annan bokou pour aprann, menm si ou'n fini dan ou bann letan zenes, mon kapab dir, me ler ou vin dan seniors, ou vin pli aze, ou vin pli mature, e ou kapab partaz en pe ou leksperyans avek nou bann zenn ki pe pran larelev demen. Bann envite in byen apresye sa rasanbleman ki'n anmenn zot ansanm. Pandan 2 an, nou pa'n zwenn kanmarad. E pour mwan, i en plezir ler nou zwenn nou bann kanmarad sa laz, akoz nou parey en fanmir. La nou'n zwenn, nou tou, parski nou tou nou konn kanmarad. Nou konn La Digue, nou konn Grand Anse, akoz nou ti zwenn zot lo en baz regilye. Konn preski toulezan, ti annan bann aktivite ki ti deroule, nou ti zwenn. I annan nouvo figir mon'n zwenn pour soutenir sa trwazyenm az osi. Mon konpran pour dir i annan son kou avek, me selman pour mwan, sa lafanmir trwazyenm az i pe agrandi, e pour mwan sa i en plezir pour azoute. Mon kontan dan zafer, sirtou lo kiltir. Mon kontan sa lenterval, mon dan kiltir pour tou mon letan. Apre mon dan lakoral La Digue, fer mon konpran ladan. La mon, prensip, mon al antre dan trwazyenm az konman lo manm komite. Prezan mon retire lo komite, mon reste mwan senp manm, mon ti lo en komite fran. E la mon, selman mon touzour donn sa sipor sa komite, mon pou touzour reste ziska ler mon mor. Depi lontan mon ladan, bon pe letan. Akoz nou komite, mon pey mon kontribisyon, tou mon keksoz. Akoz nou vin miting, la dernyen fwa mon pa ti kapab akoz problenm mon zenou, mon ti dir Sebastien, bann la i konnen, konpran? Mon kontan mwan. Mon kontan, mon kontan danse, bann aktivite pour mwan, pa toultan. Sa mon kontan, mon pa pou kite, fodre lanmor i a tir mwan, konpran? Apre dezennen, deser ti en gato spesyal ki Msye Rosalie, Bastienne ek Chairman Klib pour Grand Anse Praslin, Salinia Georges ti koupe. Trwa minis pou dan Lasanble Nasyonal sa semenn pour reponn kestyon. Dirizan lopozisyon Sebastien Pillay pou demann kestyon minis pour Lafanmir, Lazenes ek Spor, Marie-Céline Zialor, lo desizyon Konsey Minis pour fer bann rezidan dan bann rezidans dimoun aze fer plizyer kontribisyon. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e Minis pour Lasante, Peggy Vidot, pou reponn kestyon lo bann size konsernan zot minister. Minis Vidot pou osi reponn en lot kestyon apar sorti kot MNA US, Wallace Cosgrow, lo si in annan deteryorasyon dan bann lendis lasante pour sa dernyen 2 an an konparezon avek bann lannen presedan. Lo progranm pour sa 2 zour, i osi annan kontinyasyon deba lo prozedlwa lo profesyonnel dan konstriksyon e i osi annan senk mosyon. E osi, sa semenn, Zedi le 20 Oktob, Prezidan Wavel Ramkalawan pou adres Lasanble Nasyonal. Son ladres pou koensid avek laniverser 2 an dan lofis. Son diskour pou pas an direk lo SBCN, Radio Sesel e YouTube. En delegasyon o nivo sorti Sesel in resaman fer en vizit Lemira Arab Ini pour eksplor bann domenn korperasyon ant le de pei pour amelyor e devlop bann aktivite gouvernman. Sa misyon in swiv sinyatir en protokol ant le de pei an Mars sa lannen. Delegasyon ti konpri Minis Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya, Lendistri, Biro Servis Piblik, Departman Lenformasyon, Kominikasyon ek Teknolozi. Sa delegasyon ti dirize par Minis Naadir Hassan. Domenn korperasyon i konpri bann servis gouvernman, performans gouvernman, planifikasyon ek zestyon stratezik. Sa pou permet konplet e ranforsi ladministrasyon, akse lo rezilta ki gouvernman pe met an plas dan kad reform sekter piblik. Sa vizit pou permet delegasyon Sesel eksplor plis domenn korperasyon, lesanz konesans e meyer pratik. Delegasyon ti ganny enformen lo de linisyativ, sa i UAE Leadership Programme ek akselerater gouvernman, en model ki pe target rezilta dan 100 zour. E se la osi ki nou termin bilten pour tanto. Mersi pour latansyon. Ankor dan en pti moman, ou a kapab swiv Nouvel Sport. Bonswar.